media no. Tini chwng oro Herma o 19 Chorilam Assembly Constituency ni joto booth level committee ni president, secretary, village committee chairman, tei all leaders rok bai chwng tini oro kaisa Tipra Motha ni program khlaikha. Program ni main kok rok wngkha chini je ongoing je electoral rolls, je exclusion and inclusion, claim and objection, abono twi koklam salaikha. Aboni sate sate chwng Delhi Abhijan chini Bubagrani kobomung bai chwng oroni 3rd December o Delhi digi chwng thanglainai, a program no successful khainani bagwi nai koklam chaplaikha. Belai kheno tini oro leaders rok tongo, TWF ni leaders bo tongo, YTF ni leaders bo tongo, district president, block president, sub zonal chairman, joto leaders no chwng tini oro koklam salai tini o manjak baikha. Abo bade bo chini 29th o bo kaisa program khainani hinwi chwng uansuk tonglaio. Tei kaisa gathering rok khainani bagwi nai abo chwng shortly decision nawi chwng ghosona khlainai. Hwnkhe oborokno tinini main tini o meeting ni asol koklam rok. Jotono kha baksa khe chwng samung tangna bagwi bo koklam salaikha. Jeta bwskang assembly election tei bisi chaliya, abo February o no due time ba schedule wngnai, aboni bagwi chwng abono twino o meeting belai kheno tini importantly discuss wnglaikha. Jotono no hambai, jotono no khulumkha. Ha? Tini mo khlaimani jaga ni bumung. Mo to Herma, Herma Community Hall, swkango saka. Belai hambai, thank you.